ដើម្បីឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះឧបាសកានុតសិមឧបាសកនុតលឹម
ឧបាសិកាទុយភេងឧបាសកលុតផាន់ឧបាសិកាដុលសក់ព្រមទាំងយត្តិកាទាំង7សន្តានដែលបានលះលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខអ្នកផ្ដើមបុណ្យមានឧបាសកលឹមណាំព្រមទាំងវត្តអាចារ្យអ្នកស្រីលុតវណ្ណាលនិងអ្នកស្រីទៀតព្រមទាំងបុត្រនេះអ្នកស្រីទាំងពីរអ្នកស្រីលុតវណ្ណាលនិងអ្នកស្រីព្រមទាំងបុត្រត្រឡប់មកនឹងប្តីនេះអត់មាននៅកំងហ្នឹងអ្នកស្រីលុតវណ្ណាលនៅលីងព្រមទាំងបុត្រក៏អត់ឃើញប្តីលោកលឹមស៊ីដំនិងអ្នកស្រីសោមស្រីពៅប្រងទាំងបុត្រនិងចៅអ្នកស្រីលឹមសុកណាមប្រងទាំងបុត្រអត់ប្តីយើងពុំចាំលោកបើអត់ឃើញប្តីលោកលឹមសុកលឿននិងអ្នកស្រីសាន់សុផុនប្រងទាំងបុត្រអ្នកស្រីលឹមសុវណ្ណរតនិងលោកខុកហាក់ព្រមទាំងបុត្រលោកលឹមសុកនំយ៉ាងណាអត់មានប្រពន្ធទេព្រមទាំងបុត្រក៏នៅក្នុងឡោះអ្នកស្រីជាលីដេនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រលោកណាំវុធីនិងអ្នកស្រីសុកកឹមលឹមព្រមទាំងបុត្រលោកឈុនពុនថេមនិងអ្នកស្រីចន្ទាព្រមទាំងបុត្រលោកជុកសរឿននិងអ្នកស្រីវណ្ណលឿនព្រមទាំងបុត្រលោកសេងវុធីនិងអ្នកស្រីអ៊ុនសូរិយាព្រមទាំងបុត្រ2 4 6 8 10 11កូនណា11កូន12ទាំងអស់ពិធីបុណ្យនេះនៅគេហដ្ឋានអ្នកស្រីលឹមសុកណាតស្ថិតនៅភូមិដើមគោសង្កាត់ដើមមានក្រុងតាខ្មៅខេត្តកណ្ដាលនេះឯងសូមអនុមោទនាណាមបាច់សពះទេញាតិញោមទម្លាក់ដៃគួយឲ្យស្រួលទៅណាបាច់សពះទេពួកលោកនេះអត់ចេះប្រកាន់ទេណាចឹងគួយឲ្យស្រួលទៅហើយសម្រួលឥរិយាបថណាចុកជើងយើងប្រែលិចប្រែកើតដើម្បីឲ្យការស្ដាប់ធម៌នឹងបានយូរណាហើយបើយើងបត់រហូតយើងសពះលោករហូតអាហ្នឹងក៏វាមិនស្រួលដែរហើយលោកអ្នកទេសនាហ្នឹងលោកនេះគឺផ្លែពីលោកដតីពុទ្ធទេសនាបើកភ្នែកមែនលោកលោកគេបាត់ទេអ្នកមោតស័កអត់ទេលោកនេះលោកនេះមើលចឹងញោមណាស្អាតក៏មើលញោមណាអាក្រក់ក៏មើលញោមណាញេអញ្ញៃក៏មើលញោមណាស្ងាត់ក៏មើលជួនកាលក៏មកទៅទៅញោមខ្លះមកអេងអូចក៏លោកនេះឃើញដែរហើយអេងអូចទៅវិញដូចគ្នាចេញតែខ្យល់ព្រោះការសំដែងធម៌នេះមានញាតិញោមខ្លះក៏ចង់ថាដល់អាត្មាទេបတ်ភ្នែកប្រមាណឆ្នាំមុនមានញោមមួយក៏ថាឯងខំអង្គុយមើលចង្អកស្អប់លោកនឹងអត់ទេតាមបတ်ភ្នែកដល់ពេលឯងទេបើកភ្នែកនិយាយទៀតថាពីលោកនេះអត់ណោយទៀតបើកភ្នែកមើលតែគេតែស្អីក៏មិនត្រូវចិត្តយើងហ្នឹងដែរតែលោកយើងហ្នឹងងប់បាត់ព្រោះបកាយទៅវិញអត់អាបកាយទៅអាបកាយទៅរស់យូរណាញោមឯងញោមឯងចាំមើលទៅនោះទៅអើខ្លះគេថាអូមិនលោកណាវិញអើមិនលោកឡងកាន់ថាអឺអញចូលចាត់លោកហ្នឹងអើមិនលោកណាបងហ្នឹងអឺមិនលោកឡងយ៉ាងថាណៃខ្វើទៅលោកហ្នឹងនិយាយដើមអញហើយដល់គាត់ងាប់ហៅលោកណាដែរមានអាផ្ដាំប្រាប់កូនកងងាប់6ខ្មោចឈឺមិនទេកូនអើយបើអញបាច់បាច់មងលោកនឹងប្រទេសបងអញមិនសល់វិញក៏អញ្ចឹងខ្ញុំអញបានដល់ក្នុងភេទពុំខើញ
សិលមិញទៅនៅភូមិថ្មីសង្កាត់រកាក្រៅក្រុងវងកែវខេត្តតាកែវដោយសារម៉ែគាត់ចូលចិត្តស្ដាប់លងចាំថាដល់តែម៉ែគាត់ស្លាប់តាមមុនដល់បានបើតាមចិត្តកូនគេខ្ពើមុនហ្នឹងប៉ុន្តែអញ្ចឹងចោះញោមដល់ទៅស៊ីផុយទៅណាអានឹងអញ្ចឹងស្ដាប់តោះណាយាយជីហើយមកប៉ុនមុតទេជួបយាយជីអាត្មាព្រឹសរបស់ហ្នឹងពួកឯងខ្ញុំសូវចេះធัวដល់ជួបអ្នកចេះធัวហ្នឹងអាឡកបើទេទៅមិនសំទឹកចិត្តអីយាយជីក៏និយាយដើមណាតែបើចង់និយាយចាំឡងចាំថាទៅបាត់សិនបើនៅហ្នឹងកុំបថយអូនអត់រួយខ្លួនទេគំថាយាយជីតាប្តីយាយជីក៏រួយខ្លួនដែរឥឡូវនេះគឺការស្ដាប់ធម៌នឹងអត់សំខាន់ណាស់រឿងសព្វះមិនសព្វះទេបាទអាត្មាប្រាប់អញ្ចឹងព្រោះខ្លាចញោមចេះតែសព្វះរហូតប៉ះដល់អេវ៉ាន់លេងព្រៃកលាមកដល់ហើយអត់ស្មបាត់ចប់ទៀតហើយវាសួយថាមកថាដល់ម្ចាស់ប៉ុនគេមានណោយឯងយូរធ្លាក់យូរធ្លាក់អត់ដល់ផ្ទះនិយាយថាបើចេះដល់ផ្ទះអត់អីសៀលលីងមកវាធ្លាក់អត់មានប៉ុនជារបត់គេយូរនោះគេចប់ចង់ងាប់ហើយយកតែ3000យូរងាប់ចោលប៉ុនចូល3000ក៏ពីកំប៉ុងដាក់ស្បោងមួយផ្ដាល់មួយដាក់ស្បោងមួយផ្ដាល់មួយហ្នឹងអាស្បោងហ្នឹងចាក់អង្គមកនេះអញសុំស្បោងវិញព្រោះប៉ុនគេស្អែកបើតាមពិតអាស្បោងច្រកនោះគេចប់អាផ្ដាល់ដាក់ទឹកសឡងដល់ឲ្យយូរយូរទៅទាំងចង្រៃស្អីអាភ្លឺស្រែយើងដើរអត់បានមើលគាត់ពូងដុំម៉ែអាតើលោកពុទ្ធោដល់ផ្ទាល់អានំបចុកនោះក៏វាទៅទៅបាត់បញ្ចេះនៅក្នុងស្បោងក្នុងថងអាទឹកសឡអស់ទៅខ្ញុំខានស្រីខានចុកទៅក៏ថាអត់ទៅអញវាលុបទឹកត្រីឲ្យឈ្នះតាមដំណើរដល់ប៉ុនសពផ្សាយើងវិញកើតទេខ្ញុំមកផ្សាយើងនេះទៅខ្វះស្អីខ្ញុំយ៉ាងម៉េចណាអ្នកក្រុមតាខ្មៅយើងនេះមុខស្អាតស្អាតចង់ងាប់តើមុខនេះដូចមុខលេងស៊ីគុំថៃយ៉ាងម៉េចទៅខ្ញុំណាមុខនឹងមុខចូលស្រួលផងតាមត្រូវតែយើងជិះឯងម្ចាស់បងខ្ញុំទៅក្រោយនោះមិនអត់សូវទុកចិត្តប្រមាណទេខ្ញុំប្តីមិនសូវល្អយល់និយាយតាមប្តីយោណាអញ្ចឹងបានថ្ងៃនេះដោយការដឹងគុណចំពោះលោកអ្នកដែលមានគុណឲ្យកត់ស្លាប់អាយុប្រមាណខ្ញុំ74ឆ្នាំមិនសមសោះញោមអាយុស្លាប់75ហើយគាត់នៅតែមួយឆ្នាំទៀតគាត់ហើយរងនៅស្មោះហើយទៅយាយយាយអស់នេះនៅអើបាទឥឡូវគាត់ស្លាប់74ចេះយាយម្ដងនេះ70000នេះមានយាយណា73ទេតែមាន73សូត្រមន្តឲ្យហើយទេមួយ20000មួយ20000ដែរដល់95ណាប៉ុន្តែយើងចង់ពិចារណាថាដំណើរជីវិតគឺវាមិនទៀងមិនឋិតថេរមិនចេរកាលទេណាញាតិញោមអ្នកក្រុមតាខ្មៅណាមិនឋិតថេរមិនចេរកាលទេគ្មាននរណាចង់ស្លាប់ទេចង់រស់ទៅគ្រប់គ្នាដល់ថ្ងៃបើសិនជានៅបានចង់នៅចាំមើលមេឃខែណាបានបាក់ម៉ោងប៉ុន្តែឯងចាំអើយចាំចាំអើយចាំកុំថាដល់ឲ្យមេឃពពកមិនតាន់ធ្លាក់ស្រួលឯងដល់4ដងបានដល់រាល់ថ្ងៃចាំទៅមើលប៉ុន្តែវាចាំមិនបានដោយញាតិញោមខ្លះគាត់ចំណាំថាឯងហើយបើកូនរស់ស៊ីតាំងធូមតាំងតាំងណាទេចាំមើលកូនអញរស់ស៊ីធូមអញស្លាប់បាត់ភ្នែកចិត្តហើយមិនដឹងការបានលើធូមបើប្តីវារស់ប្រពន្ធលើលែងពីហូតហើយមានពេលណាធូមហើយបានស្អីធូមលើអង្គការពូស្ថាប័នទេបើនឹងយកដាក់តែមួយឲ្យមួយជាថាឲ្យធូមហ្នឹងរស់ស៊ីចោះរស់ស៊ីឡើងខ្មែរយើងរស់ស៊ីសាហាវសាហាវអាខ្លះរស់ស៊ីតាំងពីមានឡានរហូតដល់អស់ឡានមានម៉ូតូកាចាស់គេថារស់ស៊ីខ្ពស់បរាំងរស់ស៊ីខ្លាំងចិនជាពាក់គេរុំកតុយក្បាំងខ្មែរយើងហ្នឹងម្ដងឃើញទេរស់ស៊ីបកែគួយរស់ស៊ីមិនចេះព្រួយលឿនរស់ស៊ីកាទៀវយូនរស់ស៊ីមានក្បួនស៊ីមរស់ស៊ីក្រៀមក្រៀមលោកលោកនឹងរស់ស៊ីក្រៀមរកស៊ីនឹងរកពេករកស៊ីខ្លែមិនចេះឆ្អែតគឺអ្នកផឹកហ្នឹងអ្នកផឹកកូនមួយក៏ខ្លែមិនគ្រាន់អត់ដល់អស់សាច់គោតែ7ទឹងក៏អស់4លីត្រដែរអឺនិយាយសពអាត្មានោះទេសពបានថាសពនេះទេសពនេះត្រង់ត្រង់ហ្នឹងណា
vậy ta sống luôn nghe này ai cầm ai dễ rộp xí cho bẹ kê rung của tôi có băng lên mình dậy lên thế rộp xí nó ọt chá lạc ọt chê xu lông dần thang luôn nè chung cá là rộm chết cực miền côn cây mùi nó cái chú cái tròi miền bán à bọc quân còn nói đắm mai mê mai bà ta còn nói đắm cái lỗ tròn ca mà đi sang sắp bơm rồi là bạc hàng mùi à hàng nó hàng thấu thằng ai à lý ấy nhung hàng ấy miền đăng ấy hàng tất co rồi đấy bạc chọc bạc lát đùa bây lờ nhô mai cao kịp kết thả bà sân chìa hồ si thú tùm lá bọc quân có ó mai mê mai bà ta có ó đó là cái lông chân đó mẹ nà ó liên phê đôi cơ đàn cục mọt xong mát đôi sát cầm bọc lũ bọc lũ đôi kìm cục khai prang mẹ nấy nhớ có một bàn mai cầm mê đâu cầm mê chơi nhau cầm mấy cho con ngọt tăng chân ăn tấu nhớ đấy, nâng rô si mình chết kết kê tha tờ rô si đông chấp bạc chỉ có nhông miền khác viết sai nẹ chá lát kê rô si riêng nó nhận nhau trang biệt lắm á tờ rô si đông chấp bạc chỉ có nhông miền khác thì em đặt khác là hai đâu ủa còn mà thật đọc mơ đờ la chùm nay pram mơ tinh tông tại trí mạng pram mơ đơn trang khá ta hơi tại bà sân chìa ôn với lá ai chừng lấy miền cọp của cô bà thay dì ôn cho huynh mai mà thật đem tàu gò lên tà nghiệp đi có đấy thế nên chấm cà rô xí nước bên thọ mà ta thế chấm bà mà bằng ghi sang nấm thế thế ủa là ngay nó buồn mến bà ta nó ủa cất bị cha nà vên chứ ngay chứ mẹ nam chọn ban bọc quấn thôi nhung chọn ban đồ thì nếu còn là vô cái bọt bên này là cái gì và ai thọ bọc số thọ bọc tên là sắp tàu ly sắp bóng sầu mấy cái chúng ta làm sắp bóng hoa bạc nơi ơ lời chân nhung chạm bọn sao ấy đi ở đây chân đề thà nét buồn hơn cái chân thấu ấy cái chân mềm và là cái chân khăn ông tính cái chân bổng lai mải âu cái chân vừa ba thế nên cái chân chân nè ngài ai mẹ buồn như chị buồn sầu lên, cái người ta buồn lâu sầu nóc buồn lâu sầu lên, buồn lâu sầu bài, cứ buồn lâu sầu bài, cứ buồn ngoan buồn ngoan thế đó, sầu bài sẽ buồn lâu, khai trôi cho nam mà đom cho hải giặc thủ ngoan, à kia nó bị tập nia ta lên ba làm sao ai cái tập nia ta đặt sầu ngoan này kia đuổi cuộc, còn bây ta ạc tất kể cả bố cho hỏi kể kìa cái chào khôi khôi ái kể hỏi chào ái ui lô miền bàn nằm ở phố ọt ai cái đau chọn ngọt được thật bàn ở phố bò ngay luôn ọt thiếp nhung mùa sáng vừa chẳng cái pha tập thế ai con cuốn cuốn được thật bàn ở phố bò ọt ba cái xoay ngào ở đây chẳng bàn nằm ở bàn chỉ vật lộp xong ấy và bố chú lô hơi trọng tâm nhung mà đi bố chú lô hơi bộ tăng kia dụ đọc pram ở đâu xam kia chật thạc đại đo xam pram sập tao thở ẹt đoàn mộ mày sao tư đấy gì mà nó còn mơ tìm mà nó thì mà dì chi sao dì tục vô ai dì chi sống cái sao dì hảo nên bà khơi tạm tạo cuộc mày mà nó rồi dì chi mà rút cho chắc nó rút tỉnh cho lời con nên chân bàn thờ nên bàn sổ lê nhật nhung chúng rốt xì tông chứ bà chứ nhầm viên khá vì sai lại chứ lát thì rốt xì riêng rốt xì riêng chụp bà chìa chùm này một tích một tích một tích bảo việc khác bảo vì mình ngon này chẳng mê này nhớ việc khác một tích chứ bà thật ế tầm nam xuống lấy bây chốc này khác một tích ạ thế nế dân ai cho rốt bộ bà bò xì một tiết ô bà má ta bà lên khá xuống thế này chẳng lấy nhập bầu nhớ này nế vậy tao vậy là ai bà lên bầu nhớ tui lên chứ chắc ngọt chào lắm chạy trông chạy lấy người ta xe tay cho xe ta miền dê mùi lúc mê ngón hàm mê mái gõ hàm mê là mong gõ miền thầu nam mà liếc ọt đó ọt chân mà liếc mẹ nà là bay một tích thầu cầm mà quan lấy tui mai là bay ở bệnh liền phun chân mà thầm còn lê nhiệt nhôm xài cục là bay bình yên tay một trăm nhà nết và bật kèo là tám cục trăm được túi thôi luôn mình xóm và bằng mình xuống sợ tệ phải phút luôn bước xuống văn xà xò đấy xe con lên sau đấy xà xò đưa lọc đó này chẳng bài mà quên thả nâng là dân cực khía dân rộp xì chân chân chí vất cứ tam sở mà chỉ vô bà sở mà xăm phút bóng xong tay tăng bất thơ nhật nhóm ca rộp xì chân chân chí vất sọt thằng ngày nhất cứ bà ông á bà sở mà xăm phút bóng bóng riêng nó ngon thế bà nạc hồi tự dân mân sắc xa tam
ព្រះសម្ដែងប្រយោជន៍បច្ចុប្បន្នមាន4ហៅថាទុទ្ធៈធម្មិកត្ថប្រយោជន៍បច្ចុប្បន្នមាន4ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងទី1ឧបឋានសម្បត្តិដល់ព្រមដោយការក្រវាងក្រតាមចាត់ចែងការងារណាដែលប្រះចាក់ទូចង់បងចង់សម្ដែងថារោគស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតការងារណាដែលមិនមានទូជាប់ពន្ធរាជការការងារស្អីយ៉ាងណានោះជួយដល់អីក៏ដោយរបស់របរហូបចុកនំលេងអីណាលើយ៉ាងណាឲ្យស្របច្បាប់ឲ្យមិនមានទោសហើយដល់ឲ្យយើងរកស៊ីមកហើយអរខសម្បត្តិប្រយោជន៍ទី2ព្រះអង្គសម្ដែងថាឲ្យចេះថែរក្សាទ្រព្យសម្បត្តិយល់ទេសិតតែព្រះអង្គបង្រៀនទាំងអស់ពុទ្ធសាសនាបង្រៀនទាំងអស់ឲ្យលីយល់ទេដល់ឲ្យបានទ្រព្យហើយត្រូវចេះថែរក្សាហើយថែរក្សាហ្នឹងមើលដែរប្តីអ្នករស់ប្រពន្ធអ្នកថែគេថាប្រពន្ធនិងប្តីធំស្រាច់លើស្រីចេះគិតគង់ករិយាឆ្លោះហើយច្រើនខ្សត់ស្រីអត់លក្ខណាប្តីខ្ជិលឧស្សាហ៍ព្រោះរឹកប្រពន្ធអ្នកក្រមអុយគាត់ថាអញ្ចឹងប្តីធ្វើការងប់ចោលឲ្យតែប្រពន្ធមានគំនិតតែបើបានមកលៀនមកសួរទៅសល់10ម៉ឺនប្តីនេះសុខចិត្តអត់ទៅធ្វើការនេះដេកហើយថាងប់ចោលអាយគេថាប្តីអញមិនដូចប្តីគេទៅប្តីគេថាវិញប្រពន្ធអញគាត់មិនដូចប្រពន្ធគេដូចនេះប្រពន្ធអញថ្ងៃថ្ងៃលេអាស៊ីគូប្រពន្ធគេខំរោសិញខំគ្នាអញ្ចឹងហើយបើសិនជារោគបានមកសល់បានមកសល់ប្តីណាទៅខ្ជិលរឿងពិតណាស់ញាតិញោមសង្គមយើងបច្ចុប្បន្នជាពាក់គេ20លានប្តីក៏មិនបានចាយមករៀលដោយសារអីប្រពន្ធគេលួចខ្ចីគេហើយលេខ2ចាញ់គេអស់តែបើលេងឈ្នះលើមិនអីណា20លានប្តីឲ្យកាន់បន្តិចគាត់អត់ដឹងរួចលាក់តាមគ្រប់បើនិយាយមកកើស្រឡាញ់ទៅប្រពន្ធឃើញទេពន់ចេះចេះបានលេងចោលមកពោះអស់ហើយចឹងបែរនេះប្រពន្ធល្អល្អទៅពោះយាយជីអស់នេះតែប្រពន្ធល្អតែយាយជីនេះគ្មានប្តីទេយាយជីសិនតែអរិសាសិលមានប្តីទេញោមតែយាយជីខ្លះប្តីវាយពេកទេបានទៅពោះយាយជីនោះតំដងតកែអានដេជីដល់ចុះឡើងចុះឡើងវិញតែគ្នាកូនណែអញ្ចឹងបានថាអ្នកក្រុមមួយគាត់ផ្ដាំអញ្ចឹងហើយនិយាយអញ្ចឹងត្រូវមែនទេថាប្រពន្ធនឹងប្រពន្ធនឹងប្តីធំស្រាច់លើស្រីចេះគិតគង់ករិយាឆ្លោះហើយច្រើនខ្សត់ស្រីអត់លក្ខណាប្តីជាឧស្សាហ៍ព្រោះរកប្រពន្ធបើរកបានសល់ប្តីចេះតែខំបើរកបានអត់សល់ប្តីអត់មានកម្លាំងរស់អានោះរឿងហ្នឹងពិតប្រាកដអញ្ចឹងមែនមេគ្រូសាប្តីបើមេផ្ទះប្រពន្ធអាហ្នឹងវាត្រូវអញ្ចឹងប្រពន្ធហ្នឹងដូចកូនជ្រូកប្តីរកបានមកដាក់តកូនជ្រូកហើយចាំបើកូនជ្រូកនឹងវាមកហោងពីក្រោមទៅហើយពីលើក៏គេចោះដែរដាក់ទៅធ្លាក់ដាក់ទៅធ្លាក់លេងរួចលេងបាយរហូតអញ្ចឹងប្តីអាណាមានកម្លាំងអត់ទេអានេះរឿងពិតញាតិញោមមិននិយាយលេងនិយាយឆៅទេនឹងចង់ឲ្យញាតិញោមទាំងអស់គ្នាចេះពិចារណាឲ្យមែនទេជួនកាលគ្រូសាខ្លះមានឲ្យអាចខ្លាយជាក្របានដោយហេតុ4យ៉ាងអាត្មាមេអ្នកធ្លាប់រស់នេះទេតែគ្រាន់ថាអ្នករៀនអ្នកសូត្រចេះចាំបន្តិចបន្តិចមិនចេះខ្លាំងគ្រូសាស្ដុកស្ដំគេចង់ឲ្យយើងថាគ្រូសាដែលមានតែអាចធ្លាក់ខ្លួនក៏ទៅវិញបានដោយសារហេតុ4យ៉ាងទី1មិនចេះស្វែងរករបស់តែបាក់អ្នកញាតិញោមចាំឧបមាថាម៉ូតូចោលលួចដាំត្រូលអមតរោឃើញដល់គិតអឺមានដែរបាច់ទៅរោទេតោះទិញថ្មីណែអាហ្នឹងយូរទៅដល់អក្ររហានមកអូអារត់ទិញមួយបាទបាច់រោទិញទៀតទិញមួយទៀតបាទទៀតតើណាមិនលៀងចាំបែរនេះយោទី2មិនចេះជុលជុលរបស់តែចាស់ក្រំគ្រីបានន័យថារបស់ណាចាស់ចាស់ហ្នឹងមិនចេះជុលជុលណែមិនចេះជុលជុលមិនចេះអីទេអានតាអើចាស់បោះចោលចាស់បោះចោលបើតាមគាត់ឲ្យគេធ្វើបានតែខ្ជិលអានឯងមានទិញថ្មីចាស់ទិញថ្មីម៉ូតូអីជិះមិនតន់ធ្លាក់ច្បាស់ទិញថ្មីកង់ឲ្យមិនតន់បោផងទិញថ្មីមានអីយូរយូរក្រអត់ដែរអាហ្នឹងទី2ណាចំណុចទី3គឺខ្សែគប់បាប្រមិតបានន័យថាបើមនុស្សល្អមិនខ្សែគប់ទេខ្សែគប់តាអាណាចេះដើរលេងអាណាចេះលេងល្បែងកាស៊ីណូអីណាហ្នឹងខ្សែគប់បើថាអ្នករស់ស៊ីបានសល់ទ្រព្យសម្បត្តិអត់ចេះខ្សែគប់ទេបើអ្នកណាចេះដើរលេងចេះបង្ហាញចេះបំផ្លាញអូអាហ្នឹងចូលចិត្តខ្សែគប់ចូលចិត្តដើរជាមួយអាហ្នឹងដល់អាលាយទី4
ឲ្យ ស្ត្រី ឬ បុរស ដែល ជា អ្នក ត្រួត សិល ជា មេ ផ្ទះ ចង់ និយាយ ថា អា ប្រពន្ធ ក៏ អត់ សិល ប្តី ក៏ អត់ សិល ឲ្យ ជា អ្នក មេ ផ្ទះ អ្នក គ្រប់ គ្រង ទ្រព្យ សម្បត្តិ ធម្មតា មនុស្ស អត់ សិល បាន ន័យ ថា មនុស្ស នឹង អន់ តាំង ពី ចរិត អន់ តាំង ពី មារយាទ គេ បញ្ចូល អស់ លីង គេ ប្រអាក់ អត់ ទៅ ណា ទេ តែ បើ គេ បញ្ចូល អស់ លីង មាន ឫស ចូល យ៉ាង ដែរ ខ្ចី នោះ និយាយ ត្រង់ ត្រូវ អី ខ្ចី 10000 អត់ បាន បង បង ឯង ចំណាស់ នឹង ឲ្យ ស្អាត ទៅ បង លោក មលិច លោក កើត ខ្ចី 10 មក អឺ យក 20 ទៅ ហង តើ តា ចាំ បើ ត້ອງ កំ តែ លោក នេះ មិន ប្រុង នេះ ទេ យើង នេះ តែ ដាក់ ត្រង់ ត្រូវ លោក ហើយ និយាយ ឲ្យ នៃ ហង ហើយ និយាយ ណែ ចា ហើយ ឃើញ មក និយាយ អស់ កំឡាំង ចង់ ងក អាម នៅ អត់ បាយ ថ្ងៃ ត្រង់ ហង ជា 10000 មក ស្អី ឲ្យ នៃ ai thơ tôi còn mong nhé ba phòng lăng và tê và lời dân nộp sinh trên màu ấy ảnh má rột văn tàu nè đấy nè chân bàn thân đi còn lại bàn nhà dân nhồm nhớ là anh ấy tập cô lúc biết ai khai chứ khó bán là sai hay buồn dàng dù chân và giàu thì khi bài chế bán của ông ao dưỡng chết thai là sàn thọc sản phẩm thì bấy có là gian là mất có ông ở trên sai cục mất nó nghiêm mất lõ nghiêm mất đặc rõ mất khá ban tờ châu lên mà chính là ban thế đó khởi dương miễn mà lo mà lệnh lo một cao đó bảo vệ miễn ấy xí tờ ơn mà thân một người tròn bánh chứ anh bánh tờ ơn bánh tờ sống lên ở ban thế nhu à nâng mất nâng mất khởi tờ châu có về mặt xua ra nâng còn là bà đang nhà nhiệt nhu con bà này sạc rây bà chẳng lại ở ban trị em chứ thế mình mến ai ta chúng ban bây giờ mà sang cút đấy, còn ai sai cút nữa còn ai chưa bị trả rồi nè, nếu bệnh đất tàu sai cút, bệnh hạt quế tàu đào chèn, bệnh đất nó nhẹ chèn nhẹ đâm, ấy bệnh đất nó mấy đó là riêng cho bà để nhà bạn ảnh nút bệnh đất mấy này, nhiều nhiều bệnh đất không tin đi, miền thua bấy cái ao chỉ muốn tham bệnh đất này, thua bấy dây cái, sạt cái sát thì chả sát chất sát tập bay nó mình đất này ấy bà crop đòi cái à crop đòi bị chả à crop đòi chất anh nắng bia luôn sọc chân tay tắc chân tay sọc phía sẽ tắc phía sẩy sọc ở đắc cam ở cà này cho thầy dây thá lò đòi cái lò đòi bị chả lò đòi chất đấy anh nắng cứ bật đất này mình chạm bạch đó là miền sở nhà bạch nè khá là miền sở nhà bạch khu hơn bạn bảo tao khu mà đó mà đó tao sọc mà đó miền khá là khu hơn anh bằng dì luôn á mình thò mà đá đây nhưng anh đang chạy ở lại các bạch anh chạy út anh bật đất khá mau vậy chùm cao miền khá là đó hột mà xua anh muôn vấn anh đang bật đất đây nè anh đấy bà bật đất bồn cho cái vấn đấy mình đợt chơi chơi đọc quyền nhu vẫn mang xu một mắt mang tấu ôi bữa ăn trâu nghe đấy mình đợt khăn ông tin đi đợt khăn ông lâu thua cái lúc hôm nay thật lo đòi cái lo đòi bị cha lo đòi chật lo đòi ca gì vậy chui ca nghe sẩn cung ờ giúp vô nghe ăn nghe đấy ờ pra cai nên chơi ờ thua khăn ông lâu so chật đấy thôi không ông phàm trần thôi không ông phàm lọ anh nói mình đất đấy sông tây này dễ biết miền tây giàu ở cái bàn sông bàn than nhà na ấp miền cẩm đất rô xi đấy kia này dễ nai nó bị cha bị vô đấy nè phôi ai trâu thôi dạng linh mui nè trâu thôi dạng linh tây ban chìm linh tây miền tây ban trâu của rốt mai ông chết trâu của rốt mai ông chết anh nói mình đất đấy cất mà giang chất mới chết cất cất thở cái bàn sông cất ở cái bàn chìm ra mình cất ở cái bình này anh nói mình đất bàn ấy anh say cứ riêng to nà to này quạt tai khôn khôn đôi giờ video clip vui kì bò ra cam toàn miền ai cũng tai rủa đó là bạn ai cũng quạt tai vì vì đó bạn ai cũng quỳ đôi giờ cái mày ơi clip lem ơ tầm nô ôi nhiều ơ bẹ nà về thọ video này bạn lò lò luôn nhiều nè anh em biết chắc là mình đưa gì nên còn là có đăng cho nhau chứ chân ca sai phục nó có thật còn bởi giá ta ai đó là tìm bốn của ông sầm tay thầm ấy sầm mẹt chi vị tả trình châm chỉ vật sầm mà miền bần ná vô bần nặng bàn bần ná chai bần nặng bạch khó mình tam tầm nơ
mà đôi dương nét lát cái ớt chư rừng bông này bạn đặt cái ớt chư rừng bông cái gì tại chết thì thật tôi chưa dạy tam lục tình tam ở cha tha đấy tôi không dạy chồng nguyên không mà hố rồi nguyên đồ nguyên là bông không màu luôn đấy nên gì nó còn mát luôn à lâu dương cái cha là nam rồi chứ dương cái oxy chìm nuôi nhầm kế đó kế oxy chìm nuôi nhầm đôi dương lại nghe đấy bạn ta hát ở đấy dương oxy miết kế nó hoạt miệt bởi dương cái cha là na khi bọc về cái nông ca buồn máu sơn về bọn mặt đôi thiệt đi dương thôi qua lõ oxy chết thành miệt bạn miền ba ấy miền bọc quan lò ấy miền câu lò thì để lôi chứ miền đặt mò nó miền lôi chai miền làm chi ấy cho kê nó kê rồi đôi giờ tay ca ấy để bốn tay cả tay đôi thế à mấy con kê nó là liền xong rồi mà thầu thật bon kê để ăn miền thì môn máu tuột bấy chỉ không chi thì có bàn đây nhiều bị cha đàn anh thích còn gì lấy sao vứt bà con chân rồi mà nghe không đấy ăn sâu đây ăn sâu cuốn bắt tay ăn miền thế ai bật thay một quân với bán đôi bàn mai thằng mình mà một hơi chê vào đây sao ta bàn cũng ở trong mình cái quân kia nó ọt to ai bật côn với tài ngon sắp ôi ma đấy mà khai ọt mà tôi mùi lại mà hôn thế đấy ai vào đây với ọt đôi vào đây kia đi à vào đây kia thẩm thấu kiểu nghiên bón bàn vào đây lò đôi lòng nhận thà chứ nhẹ nạc bán lò mà mắt mình dây lê thế gì chi còn giờ thế anh ôn lo mong nè chê mà na chê cho nên nhau nè ở đó quay lại cho ớt bón bàn vào đây đi mà giờ bón mà hai buồn bón nó vào đây nè mình thò mà ra đây nè anh nói rằng kia bón dương cho ớt đâm thơ mình đợt mai cho là dây thà anh nói ớt bón á tuộc bay tê và đà chui cho chui bán đấy hay nhông chứ đó còn dây lên ớt bón á tê và đà chui cho chui bán đấy miền rừng cả tay mũi tham ăn tê hình dung sắp đặt dây kỳ rừng nhà ăn bọn này nhặt miền bọn ở nhiều cái trà nan thích ở đâm thân đấy dân miền kẹp bọn năng lâu đấy miền lan chi miền nhiệt đời xa dân miền bọn đó bạn bán bọn nó ngày bán tàu thì long dần tham mau chi đấy và bọn mình gõ miền bọn bán thế còn chuyện là thế nghe đấy chân bán tha ở lâu như ngày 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 nó thầm bọn chân tàu ở lâu ngày tì đọc của muối tì đọc phân nên là tì đọc phân tự tê sna nơi bà tê miền chây nhiều nhiều nà nơi bà tê miền chây ấy chẳng khơi một ai đó lấy nó có thì chơi chân như ai đó lắm nên nè mình thầm ở đây đi nhau tàu ở lại là còn là cho bị kể tới cái sông thọ trong trên cái út ai gọi ăn bài hả đi bông đi bông đi bông thật miền bàn bà đi lâu xong nhúng nè chẳng bàn thân ai đó xong bài đã chìm riêng cái thân ai đó đi có ai đó đấy mình ăn thế thì chi đi với ai đó là ấn nè là trong chu cái trang ngày thì đọc một phần của ngày thì đọc cùng mỗi khai cùng bốn tesna nư nôm pin đôi kề cùng bay kề cùng buồn mấy thế tề hơi ấy hơi thấu bơ tầm chút tàu sầm nư của tiền miền chây sầm nư tiền nhôm mây về âm khai của tiền miền chây còn chỉ nhôm thua thằng má sầm hơi hơi bật lá đạn đun để cho khi côn đó đời rồi hỏi trình là bớt tập bồn cà của tam bất lô bọn tên ngay thì đọc của mũi dựng trò kế ngay thì đọc của mũi nước spy lên cái bộ vật và nó ở tàu lên của tàu mà đo ấy được chạm sang họ khó không họ tàu đó ui ai làm gì thằng ít lúc đi rất ai muốn tàu mong à là bị tàu bắt tàu bom pi to ấy lên mặt tây sang sập mới lên sang họ kẹm mà đóng xi đó ọp à là biếp à là lô mọt mọt ọp à người thơ em chê kết bàn là có đo vẹt cụ vô thơ mà chú xí ọp xóm thơ em chê mình dùng sao tư nhông ở hồ nghe này lô đã chê to thơ lại à ai nữa chê kết phóng ở đông thập bịp nung vào đây có ba tập bóng nó về bằng màn rồi mãi á con nó sáng bằng màn ấy bằng màn chọc xí chọc tam lâu đây buôn tam lâu ọp miên kết xóm bà vợ là nà bà chạy buồn xam sắp bơn ri lại đi thật làm cục rồi mình mòn là mang cơ thể cho mớ rồi thằng ngon phải khỏi gọt mò đó không ạ đau mỏng à chân chân ấy thế đòi anh dây đó tháng lột đi chọn bàn anh ạ tôi chọn bàn sợi bằng thử ấy chạy cực thôi bà bà là bị ốp phải cô gọi màu gì vậy ngò quá
កុំថាតាលោកតាតាអាចារ្យហ្នឹងបំណំដឹកនាំប៉ុណ្ណឹងសាឲ្យមើលពុំទៅដល់ផ្ទះជើងម៉ែម្ចាស់ប៉ុនហៅទូនេះអត់ជាហើយចឹងមកមិនចឹងទេចង់ព្រៃចង់ព្រោវិញអង្គុយមើលមុខអាយដល់មិនអន់ទេណាស្អាតទេណាមិនលឺចាស់ទេមិនធម្មតាមុខកោងស្រលទេនិយាយទៅចិញ្ចើទេណាណាឡូវតើឲ្យព្រោះញោមគាត់មិនទៅហើយព្រោះគាត់មិនហ្នឹងសាមុនម្ដងអត់បានទៅសានេះក៏ទៅទៅឲ្យបានតែមកគាត់អន់ចិត្តណាមិនប្រត់ទេឡងចាំថាអត់ចេះរឹកទេសាមញ្ញអស់ត្រឹមឡងចាំថាតែបើទៅចាក់សាមិនគ្រាន់អត់ទៅអត់ទៅទៅស្អីឡងចាំថាមិនទៅងាប់ហើយយើចាំមកទៅតែមកសាបើចាក់សាគ្រាន់ទៅបើចាក់សាគ្រាន់មិនទៅមិនឲ្យងាប់ទេក៏មិនទៅហើយអីបាច់ថារឹកទៅថាមិនទៅយើងហ្មងវាមិនដែលអាណាអូស៊ីស៊ីខ្សែលើលោកហូតទេអូលោកនឹងឲ្យញោមឯងស៊ីខ្សែលើបានតោងឲ្យរួយតោងរួយទៅកថាបានដល់ផងដល់នឹងលោកនឹងនិយាយត្រង់ប៉ុណ្ណឹងចាក់សាំងក្រាន់បានទៅចាក់សាំងមិនក្រាន់អត់ទៅនឹងលោកនឹងនិយាយត្រង់ប៉ុណ្ណឹងនិយាយត្រង់បើលោកផ្សេងអត់ហ៊ាននិយាយប៉ុណ្ណឹងហ៎ដល់ឲ្យចាក់សាំងមិនក្រាន់សាក្រោយដល់លោកថាម៉េចទៅអត់ព្រោះខ្លួនទេនេះនេះនឹងខឹងក៏ហត់នៅលោកនឹងនិយាយត្រង់និយាយត្រង់មិននិយាយត្រង់អាមិនបានមិនទៅមកគេចាក់សាំងគ្រាន់មកអត់ទៅនេះនិយាយត្រង់ប៉ុណ្ណឹងគេស្អប់ហើយដល់លោកគេកុហកគេអត់ស្អប់ទេគេដឹងថាភូមិហ្នឹងទៅដល់ចាក់សាំងអត់គ្រាន់គេដឹងគេថាមិនដឹងណាញោមប៉ុននោះណាភូមិថ្ងៃមុនអូញោមកុំឲ្យទៅអត់ស្រួលខ្លួនសោះញោមនេះអាហ្នឹងកុហកបាត់ហើយនេះតើឡាកុហកអញ្ចឹងបានសោះមុខអត់ណាស់លើនិយាយត្រង់ហើយស្អប់ណាមកដល់កុហកអាហ្នឹងបានសោះមុខនេះទៅចប់ទៅឡើងហើយមកបោះគ្រឿងហើយវាហើយមិនណាមិនមកណាហើយចប់ពោះណៃអាចជាជីយើងហូបកាលដែរពេលនេះអត់ទេហើយដល់ជីដល់ហើយដើរគាត់ពី3កំប៉ុងទៅខ្ញុំអាបីសេខ្ញុំនិយាយជីយ៉ាងកាញ់ទៅកោសលរោអូកូនរ៉ានេះគូទៅហោដែរជីជីអត់ដូចគ្នាខែនេះហ្នឹងមួយរោគអណាគេឲ្យហូបយើងអត់ដូចគ្នាណាយថ្ងៃនេះសូមថ្លែងអំណរអរគុណដល់ហ្នឹងហើយអាញាធួស្រុកអង្គរបរិយនេះមានចវាយស្រុកចវាយស្រុករួមអធិការស្រុកអធិការស្រុករួមហ្នឹងហើយប្រជាអធិការវត្តភ្នំបរិយហើយឯកឧត្តមក្រុមចន្ទថាបាននេះឯកឧត្តមហ្នឹងហើយហើយខាងកលិទ្ធិធានកោបាលអីទាំងអស់មានអឺមេបេអំស្រុកថ្ងៃនេះបានទៅចូលរួមជួយទុបផ្លូវពួកផ្លូវចូលវត្តភ្នំបរិយហ្នឹងអតិតលោកវិវ័យវិវ័យបាក់អញ្ចឹងទៅយើងបានទទួលទាំងអស់គ្នានេះក្រុមការងារអាត្មាកូនចៅទៅទៀងទៅទៀតកបោសបងអស់ញោមចៃណានទូងចាត់ដាច់អស់ឃើញទេតែបានទទួលផ្លូវមកណែចូលរួមត្រីអរផងដែលញាតិញោមទាំងអស់បានយកចិត្តទុកដាក់ទាំងអស់គ្នាគោលការងារហ្នឹងវាទល់សាមគ្គីគ្នាទៅបានសុខផ្លូវហ្នឹងມັນគួរនឹងកើតមានបានទេព្រោះធ្វើកាត់បំហ៎តែដល់ពេលកើតមានបានអញ្ចឹងរបស់ដែលមានហើយយើងត្រូវខែរក្សាឲ្យគ្រប់ហ្នឹងអ្វីដែលយើងគិតថាវាមិនគួរកើតឥឡូវវាកើតហើយហើយបើវាកើតហើយយើងត្រូវខែរក្សាយើងមិនត្រូវបំផ្លាញទេហ្នឹងនិយាយពាក្យសាមញ្ញយើងស្ដាប់ថាកលែងណាដែលយើងជ្រោះកោនឬយើងរស់នៅបានគាត់ថាយើងត្រូវខែរសាទាំងអស់គ្នាដោយមនុស្សម៉ែមនុស្សឪយើងបើម៉ែឪបកើតយើងមកហើយខែរសាយើងឲ្យមានដៃមានជើងការឲ្យចែកនិយាយប្រាប់សម្បត្តិឲ្យយើងបានសុខរស់ជីវិតបានហើយយើងមិនគួរមើលងាយម៉ែមិនគួរមើលងាយឪទេត្រូវតែខំខែរសាម៉ែឪយើងឲ្យបានដោយតោមឈើដើមឈើដែលយើងធ្លាប់តែជ្រោកមនុស្សក្តៅជួយទៅជ្រោកក្តៅជួយទៅជ្រោកយើងមិនត្រូវសកសម្បោយើងមិនត្រូវកាប់មេយើងមិនត្រូវកាប់ស្លឹកវាចោលយើងត្រូវតែគួនគល់បន្ថែមដើម្បីឲ្យដើមឈើនឹងរស់បានយូរពីព្រោះយើងក្តៅយើងចូលជ្រោកក្រោមមនុស្សឈើនឹងដើមគាត់នេះញាតិញោមគាត់ណាសូមអនុមោទនាទេសនាតែប៉ុណ្្នឹងស៊ីផុយទៅណាអានឹងវាចឹងទៅញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទត្រៃប្រកទាំងឡាយឥឡូវចូលមកដល់បញ្ហាធោអាយើងវិញណានិយាយយ៉ាងណាក៏អត់ចោលធោអាយើងដែរ
chẳng cứ chẳng ngợi kỳ buồn nhất của ông lột áo rột xì chỉnh chăm chỉ vật xong mẹ chỉ vị ta chỉnh chăm chỉ vật mà bàn đầy thái bàn bàn ná dễ hộp bàn năng thân nét xong ạ nằm bầu thần đi đôi kê mình chẳng cứ dân rột xì tam xong mà chỉ vô ấy trò xong bạc đầy miền bán dân mình bằng lịch cùng miệng ta bày ta là bỏ hiền thì bày ta nó rút nhiều mình hộp nên nó rút nè hay mà nói có sạp đầu hơi còn tại tụ giàn ná dân chỉnh chăm ổ phục ní mập này hơi mập này tiếp mà tại để sạp tới cư dân mình ai thôi mình ai chun rồi quăng đòi cho tòa bài bàn thế miền tái sang tham và hít sau bật tật thể tá cư tiên đại dân tầm co lọ hơi chừng cuộc sống mến chừng cuộc lô chừng cuộc lô ở tàu bàn còn chừng cuộc đánh cung có ở tàu bàn còn chừng cuộc sống chừng cuộc sống bàn đây thôi bên lô ngọn mau rất lâu rồi và ta đòi dân bậc kinh tây dân tiên miền của bò miền bãi dân đất tha tiên là cái nhóm ban bậc kinh hai ấy chồng quốc về sòng đất nông chợ tiền đi bón đi nhóm số một tự chu trường quốc miền ta nhóm chim muôi đều có lấy chế độ địa ta nhóm chim muôi số vài con ban tập tu ăn là mô thần liên tây o vô chừng này tiêm chừng này còn đi họ bờ nhóm bậc tư mặt đầu xong chạy bom đi chung trường quốc của quốc tế và đàn của trường này bà ban ăn là mô tình yêu bom khí nhầm hỏi mấy ta năm tầm năm bom khí nhầm tiền khí nhầm tập pháp đó miệt ta khí nhầm bay ta khí nhầm chế đấu đi ta khí nhầm ai còn ban được vô đây có ăn là mô tình yêu này bom sầm khàn tiệt cái đấy chân ca thôi bom nữa à tham ái chân gì pháp nhung tha dương dương cục khí nhầm dương ngọt đâm tha chế đấu đi ta dương sạp tập cao thần á dương ngọt đâm thi chân bàn ca thôi bom nó lâu không nấu cơm bẩn lý nó vừa miền pram thì pram tê và ta bẩn lý thì chẳng là gì thà thưa bôn ao tiếng trâu chết nấp tê và ta chân bàn là ta chả ao điểm vài cúng thì ao số sờ mòn ta chả có vào lý luôn á bầm chân nó sạc kê ca mê dì rô kê đó chơi tê và ta mau bôn nâng hò ai đó là bê dưới còn tư tiên là tư bón dưới còn tư mà nói dân trai bón vào kê đó là kê ăn là mô tử điện bón dưới nói kê ăn vào người cần tao chứ bầu dưới còn tư mặt đó là kê ở nặt dưới kê vô bón dưới kê nằm bón dưới tộc rạp nhiệt dưới kê tộc cơ mà rút cơ phát ai còn bán được thua trời có ăn là mô tử điện anh nói với mình không ai à đúng dưới với nhau là bóp kê tạc máu tộc hai cả đá ô bà ma thả lông miên láng kê tạc máu tộc hai cả đá họ mà đá bởi dân phải nhau thì mùi kế với tòa dân ao cầm rai cái này chẳng mê đây nhau trả lâu nên cụ là anh chui vô là bọn đi tổ cọt thông hoặc tẹt bỏ má tẹt nó nằm đông xa nên khi nhầm chung mà mơ nè vô ọt chân lên mà mơ mấy nè nè cái vô tâm ao nè à lúc phải xa dân ở bần và đăng ghê xong vô là bọn đi ao mai khi nhầm tổ cọt thông của khi nhầm tổ cọt thông của khi nhầm tổ cọt thông ấy ông nên ao kê mà lý lên anh em mà xa đò xa mà xa cái gì vô tàu đò xa thôi mất phú ở ở nhà là ông ấy chun mai nhưng thích được con không mà đấy ơi nhưng mà bán tàu ngang ấy nhưng tàu đòn ngang ấy khơi kêu kêu vậy được cái gì tê mà đá có đôi thưa chứ bây giờ ao con cái ao thầm ngang đi miết rừng bạch chẹt bùi thiệt bà tham ái đặt thưa ấy thầu đất kỳ phò rừng bạch chẹt ở nhung ai ăn cả chục bạc mình thế này em đi cả học ở đấy ba ngày tháng nẹt miền sọc sài nẹt miền sọc sài đó cô được bọc cát miền bọc thầm mùi ấy bọc nó bị ăn để ao bên nẹt miền cái ta cũng tiền một quần cái cầu tiền nhẹ nhàng chập để chập ta ăn anh thích bọn người ngày cuối cô nó ao chịu vất đòi ao chịu vất mình cào mà đôi nát tàu mà ruộng luôn tàu mà ruộng của cái ót bông rồi người cào thừa ba cái gì đó đó là pê là hơi tham mà đá côn bọc miền thầm mùi ao giờ lạnh ông giờ lái ông thưa con ở tư chung ta ao con con ta con ở tư con ao con con ở tư ở trên ông nó sai ông nó con ở tư ở trên nhiều con ở tư tha bom để nhầm ban thưa hỏi tiền để nhầm ban thưa hỏi xong ở tư chung trường quốc con nhầm mùi trường này tiếp nhầm xong ở tư chung trường quốc của quốc tế và đa mùi trường này bà nhóm ở tư bom nít mình đó tiền nít mình đó xong của quốc tế và đá non tầm năng bom nít non tầm năng tiền là bọc nhóm nít
ទៅប្រាប់ដល់កូនខ្ញុំឲ្យអនុមោទនាចំណាយបុណ្យផងក្នុងរឿងហ្នឹងលោកបញ្ជាក់ថាផ្ទះសេដ្ឋីហ្នឹងផ្ទះអ្នកមានហ្នឹងមានទេវតាថែរក្សាហើយទេវតាហ្នឹងជិតអស់បុណ្យអាលីងឧបមាថាលុយ1លានវាអស់90ម៉ឺនទេនៅសល់តែ10ម៉ឺនហើយតែអស់10ម៉ឺនគេដេញជីវិតហ្នឹងណានៅយើងឧទាហរណ៍ចឹងពួកទេវតារស់បានអាស្រ័យបុណ្យក៏អត់បុណ្យទេវតាខ្លះក្នុងកពីសំដែងទេវតាខ្លះធ្លាក់ពីទេវតានោះតកោតនរុក៏មានកើតប្រែក៏មានមានទេវតាសមាទិដ្ឋិក៏មានមិច្ឆាទិដ្ឋិក៏មានយល់ត្រូវក៏មានយល់ខុសក៏មានដូចមនុស្សយើងចឹងដល់អញ្ចឹងទៅក្នុងកពីសំដែងបញ្ជាក់ថាទេវតាផ្ទះលោកសេដ្ឋីនឹងចិត្តអស់បុណ្យដល់ឲ្យចិត្តអស់បុណ្យដល់លោកសេដ្ឋីនឹងថាសូមអទឺដល់ទៅទេវតាមួយចំណែកទេវតានោះសាធុ3ដងមានអីញោមអាយុ100បាន100មិញឧបមាថាលុយអស់90ម៉ឺនហើយសល់តែ10ម៉ឺនដល់គេឲ្យមកបាន1លានវិញ100ដល់បាន1លានវិញឧទាហរណ៍ថាអាយុវាផងអស់ហើយដល់គេឲ្យបន់មកមានសិទ្ធមានអំណាចនៅផ្ទះនឹងវិញអត់ដែរហើយទេវតាគេដឹងគុណដូចគេដឹងគុណថាឯងចិត្តអស់បន់ហើយចិត្តលែងបាននៅផ្ទះនឹងហើយឥឡូវលោកសេដ្ឋីនឹងចែកបន់ដល់ឯងមានសិទ្ធមានរិទ្ធនៅផ្ទះនឹងវិញហើយដឹងទៀតដឹងថាលោកសេដ្ឋីនឹងអត់ទិញបន់ឲ្យកូនគាត់នឹងអត់ដល់ទេឥឡូវអំណាចតាគេគេឲ្យបន់អញអញ្ចឹងដឹងគុណគេម្ចាស់បន់ម្ចាស់ផ្ទះនឹងសាប់តំណងតំណឹងនឹងទៅប្រាប់កូននៅនរោគទៅប្រាប់ថាណែឪពុកអ្នកឯងធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសជូនអ្នកឯងថ្ងៃនេះម៉ោងនេះវេលានេះហើយឧទ្ទិសនឹងបានដល់ទេប៉ុន្តែគាត់ពឹងប៉ណ្ណផ្ញើតាមខ្ញុំឥឡូវអ្នកឯងចាំព្រេងអអនុមោទនាពីព្រោះបុណ្យឪពុកអ្នកឯងបានធ្វើហើយឧទ្ទិសជូនចំពោះអ្នកប៉ុន្តែអ្នកមិនបានដឹងមិនបានលឺទេឥឡូវគាត់ផ្ដាំផ្ញើតាមខ្ញុំឥឡូវសូមអ្នកអនុមោទនាយកចំណាយបុណ្យចំណាយទៀតដែលឪពុកអ្នកឯងបានធ្វើឲ្យចុះហើយនៅសាធុ3ឡងស្លាប់ពីនរូបមកកើតកំណើតចាតមហារិយការរូបទេវតាញាតិញោមឃើញទេជាក់ស្ដែងច្បាស់ឡោះអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានថាការធ្វើបុណ្យនឹងយើងបត់ខុសជួននឹងយើងអត់ដឹងទេអត់ដឹងថាអត់ទឹះដល់មកដល់គឺយើងអត់ដឹងទេអញ្ចឹងក្នុងន័យហ្នឹងនិយាយពីបលីទាំង5ហ្នឹងអាចចំណុចទី5គេហៅថាទេវតាបលីធ្វើបុណ្យធ្វើទៀនត្រូវចេះអាណិតត្រូវចេះនឹកដល់គេផងអានឹងបានបានញាតិញោមចឹងបានតាតាអាចារ្យឲ្យតែរៀបសំរងអីរៀបចំថ្វាយគុំគេតែងទៅក្រុងបលីនោះណាក្រុងបលីនោះគេប្រកាសអញ្ជើញទេវតាមកឲ្យមិនខំទេកន្លែងនោះអត់ខំទេខំទេញាតិញោមព្រោះយើងនឹកគេយើងនឹកគេគេក៏នឹកយើងយើងស្រឡាញ់គេគេក៏ស្រឡាញ់យើងយើងឲ្យសុខគេគេក៏ឲ្យសុខយើងអត់ដល់មនុស្សដែលចេះធ្វើល្អចឹងខ្ញុំនិយាយតែបច្ចុប្បន្ននេះអ្នកណាធ្វើល្អចេះជួយសង្គ្រោះគេតើឯណាក៏គេអត់ដោយអាត្មាទេមិនឥឡូវមានអ្នកជេរណាមានអ្នកសាធុអស់ព្រោះយើងធ្វើល្អសម្ដីយើងអក្រក់មិនប៉ុន្តែបើចាស់ទុំជួមមុខអីអាត្មាអត់ដែលតតេទេញាតិញោមជួនកាលនៅវត្តអញ្ចឹងតែអាត្មាទៅដល់4 10អ្នកអញ្ចឹងទៅប៉ាវទាំងអស់ជិះឲ្យទាំងអស់ចង់បរិយក៏ដល់ចង់ភេសជ្ជៈស្អីក៏ដល់តាណាទៅអានឈើអានឈើតាណាទៅអា3សៃអា3សៃតាណាទៅសាំងមីហ្គែលក៏សាំងមីហ្គែលទៅតាហូបអីបានហូបហ្នឹងអាត្មាអត់ចេះប្រកាន់ហ្នឹងហើយលុយអាត្មាអ្នកជិញពួកយើងទៅខំគាត់ទៅស្អីហើយដូចញោមថាអាត្មាពីមុនខំតែខំអ្នកផឹកឥឡូវអត់ខំចង់និយាយថាបានអ្នកផឹកហ្នឹងឯងល្អជាងអាអ្នកមិនផឹកបើអ្នកអត់ផឹកទៅដេកអោបប្រពន្ធទៅបើអ្នកផឹកខ្មោចងាប់កំដរឲ្យពលព្រឹងអាចចាញ់អ្នកផឹកវិញបើក៏ដល់ដល់យាយមែនណាអត់យាយលេងទេបាទអាត្មាលេងខឹងបើអាត្មាទៅទេបន់សពអាសត់លុំទឹកខ្មោចលុំទឹកអាមនុស្សធំទៅស្មានអាណាចុះស្រង់អាអ្នកផឹកអស់រាប់អ្នក2លីត្រកាន់ខ្មោចឬកាន់សាច់គោលើកមកឲ្យមកមើលណាឯកំដោមកយកទល់ព្រឹងសុទ្ធតែអ្នកផឹកទាំងអស់ដាក់តែ2កាននោះ30លីត្រ2ដងវា60នោះតាមថែថាតែឲ្យគួយលេងមានទល់ព្រឹងកំដោខ្មោចហើយបាទអ្នកធំទៅឯងនៅឯងនៅទៅនេះឲ្យប្រពន្ធឯងណែអញ្ចឹងចាញ់អាអ្នកផឹកទៅវិញចេះអាត្មាអត់ស្អប់អ្នកផឹកទេឥឡូវនេះអត់ស្អប់ទេហើយទៅឲ្យលុយអាត្មាដាក់នេះតាតែហូបអីឡូវទៅក្រោយឯកោកាឯងបកាស់អត់ទេអាណាត្រូវការតែមកគោពីបងមកអញ្ចឹងធ្វើអីធ្វើទៅអត់និយាយមកមកថាហូបអីកើតហូបហ្នឹងទៅអត់ខត់ទេបងព្រោះមនុស្សយើងបាទអាត្មាថាមិនខត់អ្នកខ្លះអោហូបតិចតួចចាស់ហើយចង់ចាស់ហូបស្រាប់តែក្មេងបិណ្ឌថងវាវិញតាក់អត់ចាស់ច្រាស់អបអាគ្រូឈួរឈួរអញ្ចឹងមែន
à mai ông thấu ca thấu thấy chơi mang kia đấy đó là bên mai ông ngon sắp sôi sắp sôi nên em bây xem tay chưa hả thay kể anh tay chưa hả anh ăn chơi anh tay chưa bạc cài nó buồn bụng mà nó đi ai ngọt đồ ta nữa hả ông còn bắt cuồn cuồn gì à nó luôn với đại mà công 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 mang kia công đó là bên con slap mai ơi một cái đạn bò nó bị bệnh cái chạy lì cái mặt cài nó buồn bụng cái chạy anh tức khẩu anh tay chưa anh nhìn tay chưa anh nhìn tay chưa hay à na gặp phật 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 bật cài đồn ta ngon kia rồi mình ở đây anh ngon rồi ấy anh chỉ sạm sầu ấy ô sạm sầu ấy đồn ta khang nhân ca mà ruộng tài bàn ngon nhẹ bùi hai chạy thêm đò ngon tới công pi mà pi mà nó hát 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 còn là phu còn toàn bị khai mà thêm rồi đó còn ai nhập bài nó tập đường cuối giờ tàu gì họ tiến lên bình còn tài luôn cái miền đông vậy bây giờ là tài lên miền đấy dân thì cầm cầu dân mình mới mau lắm nhau nhà tôi quýnh mà này tiền đi mau bơ bơ nếu mà tiền đi mau buồn gì vậy nhiều màu ở hết nhưng mà nó do nhận nhầm nữa phần mai chẳng phải chia tha bà mai ao đâu hôm ấy hôm tới nữa nè ngay ông mà đã bắt con thấu ấy hôm năm đâu anh bảy ao kia khơi nè lẹ lẹ đâu nè còn mà là bị đọt con sáp nhăn sạp sôi họ có bà nào quay con chạy tây nhưng mà có mà tham ăn đây rồi màu thì cũng sao cũng vậy sẽ ta tam mò sẽ ta tam sẽ mò sẽ một kỳ sao hay hay ai đi không sâu chết ngọt cái sâu lư cái ao muối cái bơm ao đi đó cái ao gì ao sấy sao mà lấy hào viên đưa bằng bánh màu tiền hay ấy ấy à thật tiêu cha sa chủ lư cái đầu ta chơi chết đánh đánh cho mình vô tôi nhọc ngọt đầu ta cái đồ của ấy họp à là viên thơ ấy gì sai lư lư và hốt đó đò thu ông toán mái sai mà thấy ấy chọn bò các bạn mới chạy đây rồi ngọt thằng nói khẩn này nè thôi lấy chỗ chỗ về dẫn vô và là chàng làm đi với chàng làm tâu đoàn về ở chỗ các bạn nhân tiền đã tiệp lê ao đi bay con lai mà chàng làm nhậu mà rồi chàng bạn bây giờ làm một kiểu mọi anh dân tiếp xong hoặc bà đây nhau chàng bạn thay dân thơ anh thơ tư ở đây sai bay lấy mình bạn đây sai đi chìm đưa dương gà thật lọt thật vừa hỏi đó vừa tới bạn thấy thế ấy rồi tới con một kho một bộ máy đã bị chui khoai kí dân sai đô ta mũi mũi dân bắt kêu lô mở rồi đấy vậy là chuyện tình mọt anh nói nghe nghĩa là này nhôm chạm bóng xa từ lo lắm mà đánh bán đó nhau tôi vẫn thường tay hết mà nói chứ đằng thay em xây thế nhau hoa nó mà đằng thay em xây thế ô xong pram để tí đi con một cha con nó xong pram để tí đi nè lớp thay pram để tí ao chứ nè con xa thu nè này chẳng bàn thà đấy con là lớp con cha con xong mình thay với thay thay vậy thì tiếp chứ nè vậy nè thay mà bỏ chán nè thay là con đang tiếp chứ nè chẳng bàn thà đấy con là chẳng làm nhà con cha con kia bậc thay nữa nên ngay là nhà mặt đáy con ăn chỉ vật tàu hai bằng tay lộ một cốt con tay miền chỉ vật luôn nơi chân dân tư chân con đòi cái chai gần lại buồn nên sầm khăn tay nhân dung của con chân chân dưới đòi cái chai buồn dưới tàu chân chân con cũng đòi cái chai buồn cái chai buồn nó cứ sầm khăn coi là mềm thế ai ba mình ban xây xây cột cái buồn thế ai tập ban tập nuôi lên tập ban này vừa chà na vừa chà na nó có ăn việc nuôi hết nó có bao chừng sâu chia đi tịch đang bơm muôn tịch đang đặt sai tịch đang chọc chơi chọc cái cung ai mà lưu tập con rùa rùa nói xạo về ao cho mà lên mất mai xua nó đau thỏng luôn thì mình chưa anh thấy cái chàng bông là tay không nhưng mình chàng bông đấy nè nâng chân bàn tha chỉ chân con tao hay còn bị chàng đi của mai ao dưỡng chỉ nên miền quân dân miền dân miền chả dân ao chả đồng tư nhà na là miền tết cứ tết chậm tư dân mình ai để dân tặng cầm nọt thật đi cùng tôi chặt kia chậm mai ấu tàu tàu chim sao mà kia tàu ta chậm lúc cầm rong sao mà thấy dân về chậm ọt bàn thì dân mơ thằng mà đem tay dân này miền trăng này dân mơ này miền trăng này miền hà quế miền hà tây vô lên cô cháu cao trên bị cua mai bị cua ao rồi cứ nếp con tái về đôi người em tay chứ này à về những miền đông à khơi những cò đâu cái này miền này miền mà miền này cò
là vì chuông cá chiên cất tha bò nó miên chiên ôn vậy nên chuông cá bò nó ai cò chiên ôn là miên ta của ôn kì lột xì trấu bò lột xì khọc trấu thích cái ai thuyết chiên ôn chấm chiên cất tha bò dừng miên bán chiên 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 ở cùng bà đại kỳ nhé thì chăm con đọc nhẹ rút tại con đọc nhẹ chăm mai ở rút pin nhẹ ở rút nữa là nó còn bao nhiêu miền tiền rằng thôi bao giờ là dây tới bởi miền pin này lây và dán con trao cái chăm liền là nó họ phụ tê họ đôi bài tâm chân âu mai chăm chăm à bong nắng bài à phơi thích bài bạc à đá bài thích áp à tọc bong bởi chăm lây bởi chăm ta mai âu chăm chăm liền cả tay chăm cả hộp bài câu với lâu cái vô cái mặt bàn chăm và cái ọt vô cái mặt bà lây xì là tay thế rồi chăm tâm bài âu chăm chăm rồi chăm mới lâu cố đồ côn bà chăm nếu mà đây hốt ọt là tay mà giang côn bà chăm nếu mà âu có ọt vô tay mùi tiếp côn chè kìm chăm hơi bàn tay mai hay âu nó có bà càng tàn khí nhây cháy sâu hơi đó là bà chá hơi hầu mai hơi chăm là dây tha cả con toàn chắc dễ sạp nên đòi chạm bên thế dễ dễ sạp sốt ở trên bàn nè là cái chuyện đi ao cho nó quạt nó không có tổ kế họ bị dân nó không được kiếm cá thu cái nên đấy chuồng cá cái ao là thời gì chi nơi quạt trên đó là bay ngày ngày sẽ nó dùng hồ bay kia một chạm đúng không anh nên còn gặp thèo luôn thế mình gì chi nó sẽ đẹp tổng thấu đẹp thua đẹp a đẹp sơn nên dây na trên dây tam luôn thế dây dây đi luôn bởi vậy gặp dây ơi mà đang đây nè phần này dân ná thầm mà phát đăng ở đoàn tiết tha mai âu dưỡng tốt bây chỉ chú chia cài dân ná và đâu là mai âu dưỡng ta đã phải bán có rốt mai ấu rốt xì miền bàn và mạc mai ấu rốt xì ọt miền thì ấy chẳng biết anh có vật nên đấy tốt bây chỉ con khăn kiến con là dây chết trong châu chết dân ọt một thầy bán của dân con con bởi vì con bảo con bảo cao dân ọt miền dân mau thì chân còn gì không tình thôi bà ai đến mong con ôn thuốc kia và đau con tình tôi bà bàn tay thầm mà à lâu mà anh chỉ cô cả lại nên tình à lâu mà chết chung gì cả lại nên chăm khi nhau ôi mai anh mà liền bạch gì cho anh ấy bà mai anh gì cho anh khi nhau tay ơi nó vọt tà và bảo vô đó bà đam bà bà nó có khá lại gì về hiên ấy bà mai anh khá lắng chuẩn lý hơn tình nó cứ gì chi anh lâu á nhìn thầm bà nó có lý hiên đôi mai ở thầm mà ấy ạch bà đấy mùi thầm mà à thầm mà hỏi chung một hình mớn chai một hình mớn chung tóc chai tóc ăn miên chung một hình tia sáng và tia sáng vô với nhau ạ bàn thì nhau chân bàn thả bài một với nhau thuộc bây giờ ngã còn đâu cả mai còn đâu cả dừng tay chẳng ngã ngã nhận nhớ còn bọc kiệt thông kiệt ấy đã còn chẳng ngã ngã cổ lục mai ấu lục xì miên mân cổ lục mai ấu lục xì ẩn miên thì đi có làm cho bà đàm thân nhau còn đừng thì lục hợp hơi xô mạng là bộ thầm đi cũng phải nhiều mà màu hơi và bò và xanh hơi ai về dưới phòng xóm tìm trả hơi lần bần này cho nó nhận nhau xong khăn tay ở phía trúc sắp đây nhìn cả lại nà mà lõ nhận nhau bọc cháu nè cả lại nà khó bọc cháu cả lại nà lõ vô của ca này dưới cho ai nhau sợ bài phóng cho ai nhau bắn sợ bài phóng mềm phóng lên phóng rồi đấy à cả lại nà lấy tâm tà lộn lấy bọc cháu à cả lại nà mến chạm vô còn mà mình à cả lại nà lấy vô à cả lại nà mến ọt vậy đó mà cả lại nà lấy vô phóng nà mà chậm chậm ấy mình là một tên sản mà cũng đúng ai để dây biết lo chết mà rơi mắt không biết anh thân đang thân lưu để dây biết lấy đám ăn tích thì chạp biết là hơn anh em còn đúng là màu dây không biết nói tiếp nếp biết chết cái tàu dây đó đang đặt kê dây lên hả bà nằm mặt tay là dạng một khó với lần đó là vì bọn đang biết lấy biết lên là bọn em họ có hơi lêu thích nên bọn em chắc nhìn nhau xong khăn tay khi tốt cái này nên cái này con chỉ có một mặt chia sai xong chung con và sao đâu con mà chẳng con là dù phải bàn về kỳ rồi học anh hát con hát dù phải về mà hoạt động cùng tâm vì nên thì sạp con đâu là con mẹ ai cho ai dù mơ bà nà nà dê rô dù mơ ai chương con con chẳng có lúc nè lúc xin gần bà thì chạy chung nè thế bà ta chẳng nằm thầm bây ta bây bây thà ra xa tàu nà mò nà mình kì sở lan chô chạy rõ bàn chẳng ai dê ta thầm hoa nè lại bàn chô rù mò sạp thua này mà chưa được bằng bình bằng cái đây mà thôi bằng cái đây mà hô bỏ bỏ bằng cái đây nữa nè. Xong rồi dục viên cho bạn nè. Rồi nơi bàn dương dư nè.
ឯសូមអរជួបប្រទេសពួកព្រះគួនអយុវណ្ណៈសុខៈកលៈសម្បត្តិ3មនុស្សទេវតានិព្វានញាតិញោមម្ចាស់បងយើងតាគ្រប់គ្នាបាទណាពលណាសម្បត្តិណាសូមសម្រេចដោយបំណងអនុមោទនាការជួយសម្ដែងចប់តែប៉ុណ្ណេះអេវ៉ាន់ការសុខាទុក្ខាទេមកខ្ញុំឲ្យកូនទេសូមអនុមោទនា